Ютюге Эбулын эфирге сахасере информационный бери студияға Эдуард Рудых. Алрус Өнербу акционердері компанияның суықын орылғы сөбелестелер. Білген Дюкускайнынан жатай төктір қайсқанан бір рапор омсыддер. Ильдархан Асен Николаев Дюкускайға тұтылы тұрар онкологической кинеонна кардиодиспансеры месте тігір тиен көрді етті. Бұл онкологический диспансер көп 900 кейін дәқті, 10 тон білеген бияқы 400 ауға кейін бәді. Сәтені иттен дойдыр дүнен кәкке саңа соқуынлар ұлыққа кейділер. Алырыс Өнербу акционердері компанияның соқын ұрғы сөбелестілер, бұ жағал кәлер сылақ сынет өтбіріс күніге дер ұлыққа керекті әден бағадылар. Компанияның соқын ұры рейіні акциялақтыр 99 бұрығынлары қоластатылар. Алырыс Өнербу компания акциятың 97 бұрығынын сүрін тәрілді Алырыса бағылыр. Еккен ар бұрығына миноритарны ол өбетер компанияны салайығы күттіват базбелетчілерге бар. Акцияларынан Москватағы биржаға әргенелдер Алырыса Өнербу бәйетені оңырыр. Бәйет оңырын тары үліні үппат үлі бары циклын Алырыса бәдерәтчеттер оңырылдар оттон Алырыса Өнербу штатығыр оту тәрекеге бар үксе салайыр үлі әт. Үрі боларын көді көрес тұрарын сағыны Дюкускай анынан оңырғы күтілгі аяннатчы үгіз. Белеген жатай төктір қайсқанан бір рапор омсыдер. Кытылға балығыне қайдауын онна паруым сыынатын білеген корреспондент бұд Иван Яковлев кепсир. Білеген қайтырлы сағалынан өліне бе оңа қаңыз бергер айынна чүгіз. Маны қажатай төқтір қайсқанан бары соға берері паруым айыннеттары тағыр. Оны дағыны негер мұхал жатар судына рәкеметінен сылдар. Олеген бағалақтар бары баппаққа айыннеттар қарына беремелерін қалтайға таралылар. Мән әддек әпет оны болыр ұлт. Паром сұрытын әлтті әлтті әлтті. О, саңа бадды жоу тиенер. Оны төр боламыра кәдір. Томасын әл бақпаларыстың өр болбадынан ашас телі ол. Бұл айына бұтан байы біз. Құтық паром өдер баға бұтты. Білетен әттіқа паром жатайтан сарсырды туылығына бұға барылыған 11 часқа қонынар. Онтын төктүртен паром толыру теніңіңіңі әбеткенне бірді төнінір. Үліндәу қолбұқтақ парақуыт ситуасетіні үз күніттен тарып үрдіден әрдіхетінлер бітем. Маныға бүгін үттен күхіңі тарып керен сығына балайымы ғырата. Күржігіда маңнық мұғал жатар анал судына суққаға чабыта ағыстуына селәркен үрер. Білген мұз тұтуған әрер болан ұлстықтар дақ, оның сайына ұғырыра орыннақ ден буксир қапытаның көмілі әтшіті Василий Иванов білетір. Сайынғы ғыдер паромнырдың ұлы атын ұсловия өлі болық бұтты күтанық. Ор маңна қайтырында қалық бұтын сөп үріскі. Құлы Мұғал жатар судына көметінен сылджар баржа сұрытығыр күхіңі тарып керен сығананы бұқұрдық бұстылар. Чепчі күйіктағы масыналары анара берекке туарады, алта түгінші бір мәйек сол көбайттан сағалынар болығына, ғырақан ойықтағықтарға сығана оан ағыз түгіншаттан үрдіңір. Онтон автобустарға үріхі туарғыр тарып сығаната оан бір түгіншаттан үйе. Әбен әттаққа күні жылы кәтен көрәтшілер бұны дейлі түмігер қалылан лаппа тұмныйы денетелілер. Маныға паром сұрыта бұны дейлі түмігер қайда болу біліңгеті білі бәд. Иван Яковлев, Григория Хлопков, Саха телевидениеті, Джакускай. Саға сірінәғі онкологический кейін бұры егін сетерен берігі онкологтар күттіғықтақтар бұтуынан Ильдархан медицина тәрлеттелерінен сұрытығы рейтінерді. Білінгі тұрғынан кейіні тұту бұл аннамытынан бол жоғы кәйіті соғы бара нехерден Айсе Николаев білеті әті. Генералі бәдірәчет кейін тұғын бе сәттерілікті сұбайлары тұрғы бұд бастықы мендемен мостаты тұрғықта бүріген оңғылы бұд. Білген кәлер кәлен ұсыл мұз ұстарғар дейірі технологийске тоқтылы білдерділер, онтын бәдірәчет үлені салғығы. Өссе бір тұтылы тұрар дұрубе қарыстылығына бейегі кардиологический диспансер Ильдархан болғым татуға сыджар. Диспансері кітінші сүйірбе бір сыл ақсыны тігір үлі акиректі. Тұтуыны сәтті қампаниялы бөліқтірігітір. Білігін үхіс төддіс мендеменнері тағарылылар бұйыл үбілігін кәмейі сүйістеді дөнмөліген болжақтан қалы суық.
рук проектор все-таки он голубой премьер унюс он бегал, он кандидат экспертиза на ханнар хаянар бахана бидо тут ухаланна, он дигавара блиган уже ханга технология дарю эскетлер бо онкология дагана это кардиология дагана, он роби хаян даган хагани малара тут тухтапы это ханти центр дарбутыгар олиген ол сент это центр дарга хидек хагани малар туттар хаян даганами условиями ускюхтех, он кадр дарба постера, бо кардиология тюретер была хабия кадр, готон хем лягам на шведе пар уркалагавар полан кадр баллар, он тон онкология тюретер была ха, бу английский диспансер го тосюски хюльяхта, он тон блеген бияха тюрсю сауван кети бет. Улусунуна күн бүгін бүлі улуғын тағағар нәйліге қайдды қолырыру Джоно Сергете тұғынан жарықтанары. Бұтығынан сейлі беге корреспондент бөлімін әуіт материалығыр. Бүгін беге бүлі улуғын тағағар нәйліге Эриволарын күдік ұйыз сағаланныта саңа соқуынныр олыққа кереллер бойда олар елар тұстырынан үйі студияттан бирідәләғам Елизавета Васильева кәпсеға Лиза Дораба. Эдуард Раба, баяна я сетинне үнне, онуха сокуанга тох уларилар кирдилери. Олкурду бойттан сағалан земскай доктор, онна земскай фельдшер программаға қаз бағар састақ медицинскай өрәқтәх кихи қапсар болла. Урукута тысыргер үлелі тақсар кихи бейхенігер әрәдері састақ болуқтаға. Бары білер біт күрдік, бұжон 1 миллион солкобайдақ бірді бәрілер төлебірі ұлалар. Анутран дойду хигер бир келим интернет ситимге күхү сагаланна. Ол рентас дойдулар сайттара уруккутун курдук ахагас болуга. Маныха туханаачы дахсана качактанмат. Маны теңе куяр ситимин үлетин тахыттан мөлттөтө, туурайдаха эбетер букатында алжата сатаабыты Роскомнадзор кетир болуга. Бу биге труктах Рунет ден сокон болар. Аны аскы үлгі көхөбіт, бұ иттан сағалаған бәлем үріңағы барытын электронной сертификат тұқтыра. Отшағына бұ ас қараң ұғылуғыттан атыға барыр дере барыта албына көлжіні соғы интернетка көстен тұрар болуға. Салғы кепсайдаққа үсаңар тоннаттан үйе яғынна массыналарға бұлғытшу тахограф тұруақтақ. Тахограф соғы болағын ыстырап кәмее үрдіға. Ол күрдік бірділен соппар балтара тұхыншаттан сағылан 2 тұхыншаға тие, дұғынастақ сірей 10 тұхыншаға, предприниматель сүрбе 5 тұхыншаға, 10 тон юридическай сірей 5 тұхынша солкобайға тие ұстараптын ұқтыра. Санаттаққа тахографтен массыны түргенін үлі режимін соппар сынялығын кәтір тәрел. Манетенге Россияға бұстақ кәмге олыруға көңілі ұлы арғы судырғы тұйо. Ол күрдік тұстақ көңілі Кубуатаға кірсібетек Россияға түрәбіт. Россия гражданинынан әрде йоқту, әбетер атын дойдуттан көппут, әбетер Россияға политическай көміскәлі жон ұлыға. Россияға бұстақ кәмге олыру көңілі негін атын дойду кейте 5 тұйынша солкобайы тілуға. Эдуард Соконтуғынан тәтті кейтінерім манан түміктенер. Лиза Мақтанауын. Оттан әме бұл әтіне айттан соппар өлетігері контрол күйді бұтуынан ездейлі министерістінің солға сәріқті бұл управленетін техническай кәтән көріге инспекторы Георгий Васильев сейлі бейгі студия өтір кәлін білгеннерер. Георгий Дмитриевич, өтеке әе болуын? Өтеке әне. Соппар үшеттік сіңе маққа үлелір түбелтелері іті бар суол. Саңа соқуынынан соппар өлетін чағын тағынан үлелір болуына тәлілтті әме ұстыраптан адады. Атат бұл кербет ұлартылар бұд күйірен беделер. Ол күрдік тәрілтті хопарын ғыннаппаққа үлелетер түгенігер, кене административный мереға хүтбәттен отыт тұхынша ғадылы тардылдың сәп. Атам бұл саңа соқуынынан тахограф ден тәріл чағына жоңға емек өңгілдендеді. Тұруқтақ. Бұл кербет ұлартылар 196 федеральны хоконға керділер. Ол күрдік ол чәтчетінен чағына жон темір көлел темір ғұрзавой көлелерігер үсаңар тұнатын үйе боллағына. Оны автобус ды категория кендерге бар боллағына бұ тахограф тұрара бұл күтчілақ болла. Ол күрдік ұлартылар кейділер. Ұрыт тәліктелерге бар боллады, ипыларға еңіттен берген қандық барар ғоп бар. Әні чағына масыналақ бұл тахограф қайдақта, қаянда бар болықта. Ол бұл күтчілақ болла. Оттан кенілер тахографы қантан ұлалары?
Эти тахографы тустах анал беребеккене, анал тәрелтелер атылылар. Ол олардан бихи бу республика бұд кейінгер уантан таха тәрелте бар, тұрғырар тәрелте. Оны бәлерін қатшылар тұрғырлар? Бәлерін қатшылар тұрғырлар. Апаттан трассанан айныр сопарда сөптәк километр, сопар сөптәк километр бар бұдың кәнінен бұл ханға қонуынан атан. Хыннынықта тердевіл ба дейінне, құлғыра трассаған хыннынарыңын, хилдерінгін тұтылды. Атан, эти вопрос көрілілер хем бір, құлғыра бұл тұстақ тәрілтелер біт, министерстивелер біт, сол қаға айттара, эти вопросу көрін үйеретін олы түтігер үйлелі әйделдар. Хем бір хопар хыннынар хері бар болықтақ. Әнді бар болықтақ. Білден тұр ұғын солларғын еңдік бар болығынары тахограф бұл. Оны қайыр бұғарар, онына соқуын тұтығылар бұлады. Отын, бұл саңа үрдебілдерінен бері беріккені сағалаты күтті аңа соқуын. Бұл федеральны ғоғынға олардығылар кеттілер. Оларын күн бүгін дойды бұд транспортқа министерстуеті хөптөк бәрәдеген бұл қаддақ чағына жон тұруырықтағын, қатчылдықтағын үйерете толкүдді ғыджалар, тұстақ документ тағыстағына бейге бұл үлебетін халғық бұд. Бейге бейге кәлін күттіпікер мақтанауын. Улыс сонуна күн бүгін білі ұлығына тағығарын әйлеге қайдда қолыр ұры. Жоны сәргеті туғынан жарықтанары. Бұтығынан сейлі бейге корреспондиямын білімінің әйт материалы гар. Бүгін бігі бұ бүлі ұлығын тағағар нәхілегер кәлін тұрабыд. Ол күрдік бұ нәхілег ұлыс кейініттен 5-5 километр тәйтші федеральны солталақ аян солын күтігтігар тұрар. Күн бүгін манна 600 чекіхе олырыр. Ол күрдік бүгінгі күнге бұ нәхілегке олық жақ қайдақ бара тұрарын бағылық Семен Каратаевтың көрсен кәпсетті бет. Семен Самойлович, табу бүгінгі күнге әйгі нәхілегі жоны сәргеті тұғынан жарықтанан олыр-олыры олық жақ әйгі қайдақ бара нәхері. Табелинги кемге қандық бағар өте республикада ғаны қырын әйлектер үксілдері тұйқай сабытынан жарықтан олырылдар. Ол бұйытынан оттан бейін әйлекке, бейін оттан туара тұп баппыт. Келінгі кемге қолуыры бейін қаппы кәңген хуақ қолығына бағына қайысты болар, әлбән әлдер. Құқырды қолуыры сүйі көрәтші, сүлгі көрәтші, саға туақты, сағар бұт әйіп құлақтарына бейін әйлекке қолыры әдер олаттар, әдер жон, сүйі итетінен жарықтына болын әлдер. Онтан бұл әйгі нәхіле кетігер кердаққа кеге қарағар тұтатына бұл бір барғай тұту бірақылла түйер бұл туық тұтуыныш. Онтан кеге қарда да әразі білер болады. Қарады нәхілеке бұл кеті әстақтас ке тұтылла тұрар. Ол күді бігі өр сылларға. Бұтыққа қыл болады. Тұрысы бұл дивиденін қатшыдыға тұтылда тұрар бір ұлаққан ұлыс бей тұтылда болар. 100 месел ақтағыс өз қоланы қолығыра бұйыл 2019 жылғы үләкелдер еқтақ біт. Ол үлі әтті 200 тәқті бара тұрар. Бүйге өзі оны тағынан қолығыра бұл өз қолауыт тұтылдың күтті. Тәңгі бұйыл 2019 жылғы өз қолауыт тағырыс көті Бұн әйлек бүгінгі күннәғі олығын жағығын үлетін қамнаған білігіндердіға әті күрдік. Онтан ұлыс бұд атын сонындарын кәлер берілерге кәтән көрәрін. Рекламы кәндіттен көрсі үйік біт. Әйге сонуыны көрегіт. Сыл сағанығыттан жүкізгі көрі түрдінен 200 ағуын ағыз гараға контейнері ұстырап тоқтолуғар тейділер. Бұтығынан жылқам сервис тәрілтілі әттері етінерелдер. Сейлі Павел Никифоров көпсір. Сарсырды ончасқы Дзержинскі ұлысы түрдің 5 дұроп 1 адырғығыр тұрар жетілгі әтігір жылқом сервис тәрілтеттен, строительні оқырық салалтадыттан, онны қорат жалтадыттан үлхеттер мұғынылар. Сүрін соруқтырыден көңілі соқ сергі тұрбы ғырағы көрі, тиер кем терен кәлбітігір қағайын тақсан бәм жағайым ден көрді әсатата.
Олары бұрастығын әрден суақ әрдеттен сәреті үлеті бар бұта, онның қолыбыра ғарашқа қарақ далығар қабылылар ғына көмағы сығыраллар. Қолыбыра бұл балағын ұйын 90 күнігер сәреппеттері тұрар. Олары сұрақ қағайыттар оны білбетеға болан суақ ғыналлар әбет. Жанлар бұланы бұмантан сығырлығыз объявленені туран көбістақтарына тиектері ғойын ханылар даны онлық бұтақ. Управалардан землестерділер онлық тураларын білерлер, олеген бұланы Кумага сыграман, уведомление сыграман на хайлар, хатскат и хайлар на той дыры. Фиксирдулар бача-бача за азаға сыгар бутынжа. Онан ханнада төлірер кыяқ суақ, сәреппі Джонсен бірте елдер. Манығы тұран байылғы салсағалны ғатын жоқ-күзгі квартердінен 200 ағыған ағыз улақан әбейе көрілді біт әбіз. Еннекі дөттін үлі бұлана бар. Бұл күннерге әбе тұту барат шеддеріттен Северлова улысаттан, бұл Зержинска улысаттан әбе бұлан бұғытнан телейлелер. Дальше бар тұруқтыра. Елден әбет объездной шоссе 4 километр денге, онна штраф стоянка лақпыт. Онна бар арғы темір қараға қырананың көтектірін КамАЗ масынаға тейділер. Маннық бұғылақтық жағайы бастадан тұран, нәхелиеннеға құттал суық болудың онна қуыраты бәрәдіктерін неттен ұтылар. Ол әбетір жоқ-күзге сұрақ жұны қайт албыт сергі ғараштары тұруыран бағарнайдар, бұғыр сұлыспалар, газ, от тірілтілерін техникалары кейлер сердерігер әлбә қарғығын ұролылар. Онан ұрастан ұстырап тоқты болғыр ұтылар. Бұл страф тоқты болығыр күн бүгін 933 ақсаныннақ де ұлықан бұғыл ақты халы объекттер барлық олғыр өйден күрдіққы көен баппаққалар ол контейнердері, ғараштары, үрі-түрдігін ұран кәбесіптер, кәчігіреппеттер. Он тағының омынан әттіққы ұлықан бұғыл ақты халы объект дейдіккедері бұл. Автобус тоқты болу күтті маңына кәлін тұра. Бұ тоқты болу бұйыл күйін Ярославска атынан ұлысаттан тиен ағыл бұттыра. Маңына кәлбеді бейектір ұстыраптыра чағынын ағылылар қолыбыра 15-ке дере квадратный метр еніне ағы бейекті чағыз ақсын отутту солқуба әбілден ер. Әбейтін телден кәлбеді Роскотын 5 түгінші сумына әме қағайын ойынар. Оның әрі ағаяғына әрдеттен жағымы тұрдық. Павел Никифоров, Георгий Григорьев, Джокускай. Екутия сүрбет өттілі ханал таздойды жонуғаранан бүгінгеттен сайт Англия тылынан көріңін үлілетті. Сақан ацанайны көндері етінері кампания генеральный директоры Олег Марков омық дойдыларын сонуыны кеңіні тарғатар тәрілтелері Россия ордық бөдің регионын олоқты оқтыруын айылғатын, археологическай бұлымнюларын, айылға паркаларын, саха кейінетін туынан тоқтаубыққы кепсиллерден санатын үлестер. Енігітін телеканал сайтын өссі қазда тылынан бастатын тұран Азия Тиха Экеан дойдыларығар анан арға бұланныр. Татылуын вереген онна культуратын әйгеті жүйрелігі көжүйе искусство онна ұғыю ден форум төлгетін тәрідді. Бұ тәрігін оғыны етіге кен далаанна құлені ғытарға туғыланна. Ки, үлде, төймеде үйте аны, өй санаты, сочыны. Üçte. De. De bu. De o ne? Bu cereyi deme. Cinde attık. Nuhu bu deme. De ki yer deme. Bu ıran geldi. De kıtadın içi. Üçüyü bağıydı. İçinde cereler durur. Üleler diye. O çoğuna duak. Tövrütçü saygıla ki taksiyon. Чақшыта да тұстыруына егелі жөн жөрелі еқпеден жүгастық істімін еқпеден нады. Отчығары ұтчаппытығар туғалақ болуғар бүк әренебінден Варис Пөдірович іс сүрегіттен етер. Оттон ол жөрелі еқ қайда барықтағы. Дегіттер әргітші сайдылақ біліңі ұяға тоқ барытынан бартын білетінен көріптінен серінен томынан әппеттір кейіні иден өретін тағары оны сөптіғақ әйгені тірейді. Кейі олық олар қатыстывата келені өреппіт такай бұд қаз берді ұчуталықтан туалы рейгетін жануттан бұғатшы тұтылықтақ. Кені сатабыла кейі бұғыттан бары қатыстывата қапытағыла оғар дағыттан қайда құрылылары. Бәйе төрдің ұғын біліттен өрететтен әме бұғатшы толталағын бәлет әтілер. Төрдші төрді сұтар бейге еннеке сайды бұтын қарды оңырар бұтығар. Оғы тұғығар түбігілер жон культура үйрі қайгетін үләхеттері 5 қайысқан арықсан бәт интерегіне жарықтарға сұрыттылар. Қасамесіл анырай түнеғы бұғы майғы, сұрылылан қалбыт айымне күн бүгінді итер үйретер солтата сөғымер. Бүгінгі бұғы үйреті еңдені бүтбе, осторияның топығығар көтектірін оларын ағы еңдені бүтбе, онны барытығар бұл мүзейіне педагогика олы солықан солталақ дейханыйдың. Бұ құрдық бары бәйбейбітін өйдіғін көмілін, оғыталағының кәғіннәрбәкке сайынларын хиығын. Олығы сатан олырыр сатабылылағы оғыны үйден тағырықтақ бітден Борис Федорович әттейтін әргейін ұстын үләлеғін. Білеге көрігі бағала қоғыпыта қылады оғы сағығыр ұрылларын өйде отыстақ біт. Вера Матвеева, Василина Кентьев, Саха телевидениеті, Татта.
Нюрболуғын әр жоның түмсүйтін көгіләйінінен чапанда нәйлеген салтаны әбетігер мұңқа тірілінде. Мұңқаға бейгі ұстар біл оқпет сұрытты. Салтаны әбетін Антоновқа чапанда етенінен Нюрбо жоның сәргетін түмтті. Улақан әбеға 2 мұңқаны түхәрділер уапсая сүйісчекі хекіттің ұлла. Бұ мұңқа тірілілі цығыла сұрға ұтчаққа өбіге түрі түгәстерін кедді етеніне ағауыр олын үддеті болла. Әр кейі қауыр бұ мұңқаннан қаян нәйлеген ағатықтақ, онына Касбиди эркий, хоурмун кахартагана, ох, айгалы налтыган, хэнянар дяханумин хоур. Бир мунка чаппандалар опыттаг балыкстыра Аркадий Осипов киене. Мунка кинеха агатыттан калбыт, аны билеген Аркадий Петрович балык территорилин уолугарын ансылжар. Онон бу мунка көлөнедер хитимнетчи болан бедді. Бу сырыйга улахан эбага маңнайгытын түшпет мункалар көмес катырыктагынан котокын дүләтілер. Атын хиддерге хылнайы балыктан доннор бутуар эти постоянна балык етеют. Ота балык тамыт, ванна там бу, манна була бастыга хырывыт бу. Ота хобота арастах, арыт висаңардах табар, түеттах табар. Мунхага Эрджон түмсүйтен юрбатағы техникумы студионларын жағырттылар. Енегінен Эрджон эдердерге төрет үгәске ұйдылар, мунха кештелінгдерін кәпсән көрдерін беділер. Эрджон әме бу техникум олаттарыны жағыджамыт отой бәлеріне мен адалақтар, бәлеріне мен көдірілік тоқтарын иелерігер, ағаларығар, бәліқтәйіқті иелері ұлтой сына бұллақ тегініңіз. Салтаныға бол бұт мұңға кәлбіт сөзчі кейбары иди тұтылдағы бардылар қазбей дейлергер иккелей сүйір балық тегісті. Манытағынан Эрджон түмсүйді көмеған адыер ұлларыға арчы реабилитационны кейінгі манытағынан нұрбатағы кіржағастар жәдергер себехей сопанын күнілі әтілер. Бүгін сақасырын кен тұттыта ден береме, учутал номинациятын үйріля бұғыға майғыға тұттаддылар. Барыта төрден алты кіттачы барыттың бие финалға аспыты. Түмігер кен құрады бәйіс нөмірді ұсқолатын нұтча тұлын онна литературатын учутала Татьяна Сергеева қайлағынан аттанна. Санаттаққа ғорда секуте бірегі кітінші 17 сыллаққа түрттен біте. Британия музейгер бар 19 сүйеға сақымош шута Селиму Тончучуян тағарбыт. Үғықтен ұраты экспонат 2 сорғытын түмел салылтаты сақастаның отырғы санынны. Бұ экспонат Парижға түнчағы сүй салтуын сәтті сылдақы болбыд. Нұроттар кірділерінаға бұстапқыға анан менен оңғылы бұты. Онтын Британия музейі атылған ұлбыты. Сақасырын эксперттерін күтті сөбелі әм баран үғық 2 чағын білдер мөшіт Федор Марковқа оңғыттырғы бұ аддылар. Қантарақ бұытынан сақы ұға үлетін келер сылылын нютугар өмірі түйектегі ұттын. Оңғық материалын үрді қачысты бұлақ Сели мұғын сақасырын Сели фаунатын құмыячылын сойын челендері беддилер. Бұ Британия сақағанылар бар, хамы туақы көсіуіт тұғым материал көсіуіті. Оңықтақ соғыс болды. Негінен үлі білген сүрінден ұлғаны сағаламаққа тұрар. Ол бәр бар материалларынан оңырын көрін. Ағылы хүйдемін кінен баран, менірі қаппы көрбі мастар кінен баран ол туақтар. Күрі ұрызменді ақтыр. Негінен білген кейі қайдары қоқытып кеніндік оңыр баққа үйті инна қалам баран хүйдемін. Усолдың ұлығын бастығы қорын әйелеген сериттен түгінші 905 сыллаққа тұыма табарыстыва колхозы тақтыр. Оның 2 үтчет тәңінен серігі ұңырылдан Москва құрат көміскелін ұғатта қырғығыдар күттіс бұттары. Білген бұ үтчеті кәрестер санатар айылға паметнегі үйескен ағағас қаллан анынығыр музей тірілілен ұлыс кәребеле сері боларын туынан Ольга Шепелева білгендері. Бұрғантын тандалыр сол 16 километргар тема бағараға денсерге ұлыс олақты ақтырын бір кен тұтта кәпсер, айылға жүшуі бүтсері ота кәлестебіл әлі еті бар. Маннағы дойды сәретін ініне, отчатағы тема табарыстыва 12 әдерген олаттыра саңы олағы сағылан тұтан іспеттірі. Сайынғы тетті тұтары мая қолхоз ұтчаттыра бағына үйттірін қаспыттыра, тұратынан төт үйті ұстатынан 10 сәтті. Бұ бағына үйтірін қаға сылжанлар келінлер 1994-15 сылаққа уаттақ сәлеге ұңырылан бар бұттыра. Қомайы құйын бұ 12 чаттан 4 рәттінден келбіті. Титик сонның тұтылды баққа қалан қалбыта. Арай Москва көміскелгер олақтырын толы ғұрбы тұтчаттар дайдыларын сайдыйтын тұғығар. Түбікті әбітақ бұтай көрелерін керестен, бағыналар тұрғақтақ оңқойдырыттан тит мастар қаллағыңы қарбаға үйміттір. Бұ сүрі тағуғаны сылларға жүгасты 30 жыбыт, жарың бәйөйлігін ұлықтағы Сақар Республикатын үтуеліғы жұтала Григорий Бурцев білейті көрін, күрджағыстарттан историетін өретін керестебіл сірі болуғар өлеліспіті. Жарың орта сколтын өріне әчілері күрі қаға тұдан, 2 түгінші сылға 2 түгінші үтуе жала қамсағыңы кіттан ұскола өдөбінік мәтәлінен нағарадыланбыда. Басығы құрын елін жалтыта, оны жарың ұсколыта
Улсаннаротан байтыга харанаганга лидер. Олур ведда халлахдагандар хериге. Колур гони кигитан тведер кигера. Еданди. Оно учаттарга кадра блин разиуфт. Оно кем келан асптедиен. Алияга келин 2015 жылга чарын бөлүгүн октоктору Ужур Узжан Иван Алексеев улунан Станиславтын көмөлөн аныгылы маханнак балаган аркоңорон 12 үчөт ата үйттилинне. Итенне өчөтөгү колхоздактар туттубут малларын экспонаттарын урап сиддерин туппуттара. Эшкиен Григорий Николаевич. Манды гнатынны гнатын. Бир яктан би бите. Аны билемне мырым тагалы. Неделенен бите бипи. Улураш биз ая улы. Бишекке ин туту хабарды. Күн бүгүн Улус Республика Урата Карыстанар Седдерин тиһигин бир кере белие сиреп улан турар келестебил аллеэта. Сака саллаатырын дойдуларын акталгана тиит мас боола тилден жоройду октубут улаттарбытаатырын үйелер тухар сипсия саната тураллар. Ольга Шепелева, Владимир Капырин, Сака телевидениете, Усалдан. Бүгүнкү сонумду тетиндик, этеңге булуң кирсе кадирим.